Taqbaylit a tigejdit, a tinna ɣef yebna wexxam. Ṣṣbeḥ tameddit argaz weṣṣi-t, in-as ad yeddu s lewqam. A taqbaylit a tigejdit, a tinna ɣef yebna wexxam. Mustafa Lcaraf, deg useggas n 59, il accusait Mammeri de régionaliste. En 1998, 1998, aux éditions Casbah, Mustafa Lcaraf, il a publié un livre, Des noms et des lieux, et cetera. Il faut que l'Algérie oubliée. La colline oubliée, 53, accusé de régionaliste. 98, 1998, Lcaraf, son livre, il parle de sa petite région là, de Sidi Issa, Médersa. Hein, il y a un décalage là. C'est-à-dire que Lcaraf, c'est plus d'un siècle de retard sur la pensée de Mammeri. C'est très grave. Devenu plus tard ministre de l'Éducation. Dans l'analyse critique d'un texte pareil de l'époque, avec du recul, entre le texte de Lcaraf 1953, qui accusait Mammeri de régionaliste, et son livre de 1998, c'est que Mustafa Lcaraf, apparemment, il n'est pas sorti de l'auberge. Mustafa Lcaraf i d-yewten di Mulud Mɛemmri deg wadlis-ines. Yenna-yas belli atan turiḍ-d ad tettmeslayeḍ ɣef taddart-ik kan, ɣef tmurt n Leqbayel, am akken Lezzayer-agi ur telli ara. Am akken Izzayriyen nniḍen ur llin ara di ddunit, mačči d yiwet tmurt. Ur ilaq ara waya, atan tjebbdeḍ alfa, win ad truḥ tferreq tmurt, am akken tella kan tmurt yellan, ulac tamurt. Pas de nation, il n'y a pas d'État algérien. Hein, c'est une nation en construction peut-être, il n'y a pas de nation. Ihi, deg useggas n 98, 1998, Mustafa Lcaraf yessufeɣ-d adlis, hein, 1953, 1998, yessufeɣ-d adlis, anida d-yettmeslay ɣef temnaḍt-nni n Sidi Ɛisa, zzawiya-nni-ines, yettmeslay-d amek i yeqqar Leqran, yugi ad yeffeɣ ɣef wayen i d-yettmeslay. Ihi, ayɣer i ɣ-d-yemmeslay yak, c'est un penseur, ancien ministre, ansi i iɛedda Mustafa Lcaraf, i ɣ-d-yemmeslay f Lezzayer akk, akken tella, ayɣer i ɣ-d-yettmeslay ɣef, u yerna mačči d ungal, c'est pas un roman, c'est un essai. Meɛna c'est un essai, c'est une analyse. Une analyse scientifique. Il faut prendre en compte, au sens large, tout le pays, en quelque sorte. L'Algérie est un pays, à vrai dire, non ? Si, en 98. C'est une nation. Là, Mustafa Lcaraf, c'est que, à la base, ayen d-yewwet, di tazwara, ayen d-yewwet di Mulud Mɛemmri, 1953, d cceḥna, yekreh Mulud Mɛemmri deg iseggasen n 30. Cceḥna i s-teṭṭef. Amsaḥel. Usmen deg-s, yif-iten, bismillah, il paraît. Mɛemmri, il n'a pas de leçon à recevoir de nationalisme, yeɛni Mɛemmri iḥemmel tamurt, yebɣa, yeɛni, tilelli i tmurt-is, i ugdud-is. Kra dagi, ur bɣin ara yakk. Sin ten-yeččan aṭas, axaṭer d aqbayli d amaziɣ. Gren tamaziɣt. Deg imir, 53, armi d lmut n Dda Lmulud n Ɛejbed ar ass-a, mazal tamsalt ara tezzi tettenneḍ. Mazal. Ma temmeslayeḍ s tmaziɣt, d aqbayli, ad d-wten fell-ak, ayɣer ur ilaq ara? Ilaq ad d-temmeslayeḍ ɣef asbak, yesbak wallaɣ-nsen, belli aql-ak uya kečč yesbek wallaɣ-ik, qqnent wallen-ik, ur teẓriḍ ara. Ilaq ad tettuḍ iman-ik ansa d-tekkiḍ. Lmeɛna-s, il faut que tu sois aliéné à l'idéologie arabo-islamiste. Ihi, deg useggas n 53 armi d ass-a, ur tbeddel ara. Mɛemmri, nezmer ad d-nini belli c'est un visionnaire, d win iwalan taluft ar zdat. Deg useggas n 55, yessufeɣ-d ungal nniḍen, Le Sommeil du juste, yuɣal-d ɣef tmaziɣt. Tous les travaux de recherche, inaditen akk yettwaxedmen ɣef La Colline oubliée akked Le Sommeil du juste, i ɣriɣ ama d Iṛumiyen ama d Izzayriyen, ala yiwen. Tameṭṭut n Racid Tigziri, Qqaren-as la Sept Tegzirin, Naǧiya, la Sept Tegzirin, xedmen un mémoire de DEA, anida tuɣal-d ɣef la polémique de 1953, ayɣer i d-iwet Mustapha Lcaraf akked Saḥli. Llan wiyaḍ diɣen i d-iwten nniḍen. Wten d acu mačči aṭas, meɛna gar cwiṭ waṭas, wten deg-s. Ɛezgan akked wiyaḍ. Iḥaṣun, akk inadiyen akk yettwaxedmen, i ɣriɣ yakk, akk, ula d yiwen ur d-yenni ara belli le sommet du juste, Mɛemmri ikemmel yedda di tmaziɣt. Ur yuɣal ara, ur yukukra ara, neɣ ur yeǧǧi ara tamaziɣt. Acu i d-qqaren akk wiyaḍ? Qqaren-as, a Mɛemmri, il s'est rectifié vis-à-vis des critiques de 1953 parce qu'il a été critiqué à propos de la nation algérienne. C'est des nerfs français, ben c'est complètement faux, Jean Desjeux et compagnie, et cetera. Mais au contraire, il avait les mêmes principes. Il défendait d'abord l'amazighité, il tenait bien sûr en question de tout le pays, l'Algérie à l'époque en construction, une nation en construction, mais l'amazighité était présente, la kabylité aussi. Taqbaylit teqqim deg ungal-is. Acu ara d-iniɣ deg waya? Ilemẓi ara d-yekkren ass-a, d aqbayli neɣ d amaziɣ, d aberrani, ad iruḥ ad iɣer, ad s-yini d acu i d-nnan wiyaḍ ɣef ungal Tawrirt yettwattun, La Colline oubliée. Umbeɛd, Le Sommeil du juste. Ma teɣriḍ kan Jean Desjeux d terbaɛt-nni, llan kra ar tura d imɣaren, ils se prennent pour des grands spécialistes de littérature africaine du Nord, hein, ils appellent ça maghrébine, hein, maghrébine-agi, hein. Ẓran anwa l'Occident, les États-Unis, maghrébin, voilà, le Maghreb, c'est l'Occident, voilà, la littérature-agi. Et imeɛna-s ilemẓi n wass-a, ad yekker, ad iruḥ ad iɣer inadiyen-agi, ad s-yini ziɣen Mɛemmri, d tidet, iwexxer, taqejjirt, yuɣal ar deffir. Ur qqareɣ ara Mulud Mɛemmri, Mulud At Mɛemmer, ungalen-ines, s wudem neɣ s tiṭ iberraniyen neɣ s wiyaḍ. Ilaq ad t-ɣreɣ s yiman-iw nekk, d acu i ttwaliɣ. Mbeɛd ad ẓreɣ wiyaḍ d acu i d-uran fell-as. Ur ilaq ara ad ruḥeɣ akken ixdem Saḥli, yeɣra wiyaḍ iberraniyen, umbeɛd yenna-yas, wacu ara teɣreḍ, wa d adlis-agi. Aṭas n Leqbayel i yellan di Fransa ladɣa, mazal ara qqaren wiyaḍ d acu i d-qqaren fell-aneɣ, d akken akka i tellam. Ah, tmurt i d-tekkreḍ keččini, nehder kan s teqbaylit, mačči akka i tella. Ma ad tt-id-nawi s teqbaylit, ah, d mahal-tt-id, yella waya. Ah, yella wayagi diɣen. Akken i hedṛeɣ i Mulud Mɛemmri ass-agi, kra. Ihi, ilemẓiyen n wass-a, wid yebɣan ad arun, ad nadin, ilmeẓyen neɣ tilmeẓyin, ilaq nutni tamuɣli-nsen di tazwara, mačči ttwalin. Ilaq ad ɣren, ad ruḥen ar tidet, ad nadin tidet. Ayɣer? Axaṭer inaditen yettwaxedmen ur d-qqaren ara kra n temsal neɣ kra n tidet. Fkeɣ amedya, si Mawlad. Tiririt yerra Mulud At Mɛemmer i Saḥli deg useggas 53, inaditen iberraniyen d kra ḥqaqen izzayriyen, acu i d-qqaren? Qqaren-as Mɛemmri, il s'est excusé vis-à-vis de Saḥli. Aḍris n Mɛemmri, deg uṭṭun-agi amenzu, anida d-iqqar Mɛemmri, yerra-yas-d akken ilaq i Saḥli. Il s'est pas excusé, yuɣal ar deffir Mɛemmri. Ma neqqar kan iberraniyen, ihi, ad s-d-nɛiwed di seksu iɣsan usegwi, akka i d-qqaren akka, il s'est excusé. Ɣriɣ quelques thèses. Kra inaditen di Fransa, d Leqbayel i ten-yuran akka. Am isem-nni, ma teɣram, Mɛemmri acu i s-yerra i Saḥli, ur t-neɣri ara, meɛna amusnaw n flan, spécialiste de littérature, yenna-t-id. Yenna-t-id, yezmer ḥal yeskiddeb. Yezmer ḥal t-yeɣra ara netta. Ilaq ad teɣreḍ, ata acu i d-yenna, i s-yerra Mɛemmri. Ah, akka i s-yenna dɣa. Ih, akka, ata, ɣer s wallen-ik. Fiḥel ma ncečč akka ayen yura, ilaq ad nečč ad t-yarun, mačči d učči, učči n wallaɣ ahat, mačči d učči n uɛebbuḍ. Ihi, tikerkas-agi di zik i ɣ-ufan abrid. Ad nettamen aberrani uqbel ad nnadi tidet deg-neɣ. Mɛemmri d wagi i d izen-ines. C'est ça le message de Mulud Mɛemmri. Ihi yedda lweqt ayen yeddan, amek i d-yettmeslay ɣef Imaziɣen Mɛemmri, anda tḍur, anda tenḍer, anda xuṣṣen. Imaziɣen-agi yettmeslay-d akkagini, akken ma llan, neɣ Le Sommet du juste, neɣ La Colline oubliée, ass-a neqqim kan di tsekla, tettmeslay-d ɣef Irifiyen, Moyen Atlas, les Chlef, ḥṣu mačči d yiwen, Imuhaɣ di la traversée, mačči d yiwen. Deg waya, tamuɣli n Mulud Mɛemmri ɣef Imaziɣen, d tinna mačči kan atan Imaziɣen ur d-ǧǧin wara, Imaziɣen xuṣṣen, aha, Imaziɣen atan da xuṣṣen, atan wayen yelhan ɣer-sen. Ayɣer ur ssawḍen ara Imaziɣen ad gerrzen akken gerrzen yegduden yellan di ddunit? Anida tt-id-yewwi ɣef Leqbayel. Ideg yefka-d tamusni ǧǧan Imaziɣen. D acu tella temsalt yerḥan d Lmulud At Mɛemmer, ladɣa imi yura s tefransist, netta beddat yenna-k, yura belli ayɣer Imaziɣen ur ttarun ara s tmaziɣt i wakken ad d-beggnen lɣiḍ-nsen, ad d-beggnen tamusni-nsen, belli ǧǧan-d kra, xaṭer tzemreḍ ad t-id-teǧǧeḍ s tefransist, yal yiwen ad t-ifhem. Aneggaru, kini uberrani ass-agi, d acu n tmusni i d-ǧǧan? Tzemreḍ ad s-tiniḍ, le plus grand, neɣ l'un des plus grands sociologues au monde, Pierre Bourdieu, les notions puisées de la kabylité. Toutes les théories, la majorité des théories de Bourdieu. Mi ara k-yini, ih, meɛna yewwi-t-id s tefransist Bourdieu-agi, d aberrani, d aṛumi, ɣas akken iḥemmel Leqbayel, ixeddem ɣef tmurt n Leqbayel. Iban belli ma mačči d Imaziɣen ara d-yeǧǧen kra s tmaziɣt, ma yella Leqbayel ur ǧǧin ara kra s teqbaylit, iban belli ɣas ad t-id-neǧǧ akka s trumit, s tefransist, s teglizit, s tcinwat ahat, s tirzat, ixuṣ. Ayɣer i ixuṣ? Axaṭer ṛṛuḥ-nni, lsas yellan d lsas, tamusni-nni, tikwal, mi ara tt-id-terreḍ di tmeslayt ar tayeḍ, yezmer ad yili cwiṭ useqmeḍ deg-s, usqucceḥ, yezmer ad ixuṣ. Deg imi Mulud Mɛemmri yura ayen yellan di tsekla, yessen tafransist, yura-yas, yenna-yas ihi tamsalt-agi n tmaziɣt ilaq ad aruɣ yes, ilaq ad d-beggneɣ ayagi. Daymi i yura, yexdem inadiyen imeqqranen s wudem-agi ussnan anthropologique, Poèmes kabyles anciens, yenna-yas Ccix Muḥend, Lahlil deg Gurara, akked wayen nniḍen, d wayen nniḍen, d wayen nniḍen. Di temsal-agi, ass-a nessaweḍ anideg, ladɣa tamsalt-agi n tira, aneggaru akini d tamɛemrit i ttaruɣ, iban belli lsas yellan d lsas, ireṣṣan, ireṣṣan, yella Bulifa uqbel-is, meɛna lsas yellan d lsas. Teqqim tura, c'est au niveau technique, transcription-agi, ad s-nernu W, neɣ ad s-nekkes, ad s-nernu le G, c'est plutôt technique. Meɛna lsas, yellan d lsas, ixdem-it Mɛemmri, ayɣer? Axaṭer yeẓra belli Imaziɣen di zik ur ttarun ara aṭas, neɣ ur uran ara yakk s tmaziɣt, s teqbaylit, i wakken ad d-ǧǧen kra. Ihi, isers-d yiwet tira tafessast, yelhan, s wudem ussnan, i wakken ad arun Imaziɣen ass-agi yes. Ass-a, Isiwiyen, ama llan les Guanches, At Wanec, les Guanches, les îles Canaries, ttarun s tlatinit kra, ladɣa les Guanches. Ass-a, les Guanches, neɣ At Wanec, s lsas yellan d lsas n tmusni n tira n Mulud Mɛemmri i s-ittarun. Snulfan-d yiwet n tesɣunt deg iseggasen 80, semman-as Tamusni. Les Guanches-agi, At Wanec-agi qrib negren di tmeslayt. Qqiment-d les peintures rupestres libyco-berbères, mazal-it ar ass-agi, les îles Canaries, Tinirif, Tinerrif, llan kra n yismawen, imukan, mazal-iten Imaziɣen. Ihi, asmi deg iseggasen 70, llan sin ruḥen-d, qqaren d Imaziɣen, les Guanches-agi ruḥen-d ar Lezzayer, mlan Mulud Mɛemmri d acu n tmaziɣt, amek lsas. Ihi, yefka-yasen lsas yellan d lsas, wwḍen armi ttazzalen i wakken ad awin azarug-nsen, l'indépendance. Les Guanches ar ass-a ad ttnaɣen. Mačči d ayagi kan. Ruḥen diɣen, ssekren-d ilmeẓyen, tilmeẓyin ara inadin ɣef yiẓuran-nsen, amek ara d-sseḥbiben, neɣ mačči ad d-slalen, ad d-rren di tatut tameslayt-nsen tamaziɣt.